hapani tahukte bhuk chong haino hailam sokon rok no ani channel o me assembly o tipra mothani sengkrak rok no chini mani kok borok bai sumai tangma nugui belai kheno kha phurjaka tei proud feel khaika hinui saka bubagra bini Facebook page o tei bo silongo pori tongphru ni kokno muitu manjagui saka chungno bui bengailai borok second tripura hai wngna musungya hinui phiaba ang tini proud khaisao Tripura o kaisa second largest regional party tini north east ni kubuni hasterok no phunugui rikha chini hukumu mukumu no chungmo boromni unui saka bubagra botei busaka chini 13 jon MLA rok no kok kwcharkha jani jani booth center ro bungni nogoya hinui saka aro bungni nogoya kaisa office khulokna bagui koikha lokrokni bojaga tamo jungjalungui tong omorok no hapangni bwskango tubuna bagui saka bubagra Product Kishore Deborma khapangni tahukte bukjong video bahai nangjaka comment khaisadi tei norok chajagui tongkha hangke like tei subscribe khainani tapukdi asukno bye.